Mwakuze umwana yakuze yumva ko ubuzima mugura impuzu ari uko mubanya yiguze. Je mubabarire, ndaza abagore ahantu nagiye ndaba aha muri karitsiye tuba nahomba ubu. Baravuga abagore abonye umubanyi aguze impuzu nziza, umugabo atayimuguriye, badashobora kugira. Ivyo rero abana babimenye, ni ukuvuga nabo bazoba abagore n'abagabo baza bararaba ico abanyi bakoze kugira nabo bagikore. Mugabo twavuze ku vyo gutera imbere rero. Kubera ko ivyo bituma umuntu adatera imbere, urumva abantu batabaho ubuzima bwabo, abantu b'imitima mibi biyumvira ibintu by'ababanyi babo, abo bantu urumva ntibifitiye ko confiance. Ibintu umutima wabo babwira ntibigera babiha agaciro kenshi, ntibakora projet biyumviriye, baraba projet umubanyi yakoze. Ego, kugira ngo bakopye. Nka mu Burundi bavuga ko abantu benshi basakuza canke batifitiye confiance. Uravye ukuntu umuntu azanye akantu bose baca bagakora, bisigura nico gituma tudatera imbere. Nta ma projets innovants menshi aza kuko abantu basakuza, abantu bikompara cyane n'abandi bantu, ni bake bafata umwanya wo kwiyumvira ivyabo babikore. Abo bantu rero bava ngaho, umuntu yambara impuzu kubera abanyi bayo bayambaye, urumva muyambaye muri babiri ntishobora kugira agaciro. Turi kumwe? Ego. Ukora projet kubera abanyi bazikoze. Ni nka babandi babona ibotike, umubanyi yugura ibotike, abakiriya bariko baza ari benshi, ati rero nanje ndashobora gushira akabotike hajya pembeni kugira ngo nanje barya abakiriya Bijya biva mu muryango. Aha mu gihugu dukuriramwo kibitwigisha uko. Ah, naco nyene ni ugusakuza. Abantu bafata ko ibyo umuntu adakwiye kwanaka atobitimbirako canke urumva. Ugasanga ntivyari no mu mugambi wiwe wo gushinga ako kabutike. Ntivyari no mu mugambi agashaka akabutike. Hoho ushinze akabutike cyangwa ukagira umurima, ababanyi bakabona wakuye nk'amahera, uguze imoto, uguze ikinga, uguze imodoka, hoho bose baca bagira vya bindi nyene. Ati ni deal. Icyazomoye. Nico gituma abantu basakuza, batifitiye confiance, bakuriye mu miryango y'abantu batabaho ubuzima bwabo, baguma banariza ubuzima bw'ababanyi babo, ntibatera imbere kuko ntibemera kubaho ngo biyumvire ibyo bakora. Turumvikana? Hanyuma urumva ico kintu gituma mutima nturinda kuko ucaho abandi baciye, sivyo? Uba umeze nk'ibihugu, urabona hari ibihugu bitera iya mbere bikubaka ama usines y'ibi n'ibindi, biza biraraba biti abandi baciye he? Ntubona ko tuba dushika kubera twase kwicara ngo twiyumvire ibintu twokwikorera by'iwacu bituma duba abantu bateye imbere. Kirumvikana n'igihugu kirashaka kuba igihugu gisakuza. Uravye nk'iyi Afurika, bafata bakanuma umuntu akabwira umushikiranganji, canke bakabwira umudegiteri, umushefu w'ikintu gikomeye, canke bakabwira umushefu w'ibanki, aho kwicara ngo arabe ukuntu yovutura imitego. Ubwo nyene akazi ka mbere ni mission yo kuzoza gusakuza ukundi mu bindi bihugu babigenza. None ntubona ko iterambere ryatwangiye kubera iki? Mugabo umenga ico co kuja muri mission umenga ni kuja kurahura ubwenge. Oya, mu mashure baravyiga ukuntu umuntu yiyumvira ibintu vyiza. Mu mashure baratwigisha bati kugira wiyumvire ama projets ugenza uko uraba aho uri mu gihugu ubamwo ibikenewe, hanyuma ugaca ukoresha siyanse uba warize na tekinoloji n'abahinga, ukabegeranya mukiga ukuntu mu gihugu iwanyu bivyara inyungu. Si ukuza kuraba mu bihugu vyo mu bugaragwa n'ibihugu vyo ku mabahari n'ibihugu vyagutse ukuntu bibaho. Ukoresha ubwenge wize kugira ngo ureme gishasha kizana inyungu. Bantu mutaritura BMBC Group, muriko murahomba. BMBC Group ni ishyirahamwe rutura ryubaka rigaca rigurisha amazu. Kuva mu 2012 BMBC Group ririko rirubaka amazu mu gisagara ca Bujumbura, ibigwati vy'amazu meza cane, hafi uburari 1000. Umve tubahonje, BMBC Group iriko yubaka ibigwati vyagutse cane usangamwo amazu amajana n'amajana. Aho ni muri quartier Miriware ya mbere, Diaspora City, Tenga na Gahahe, n'ayo ariko araduzwa mu matongo y'abantu. Abakiriya ba BMBC Group hanini n'abadiaspora. BMBC Group ifise amatongo akwije ibisabwa, wiguriye inzu yawe mu nyuma nta zuguruzuguru. BMBC Group ikubakiye inzu, ushobora kuriha cash canke buke buke canke kwidanira izomara imyaka 30. Kibungo. BMBC Group irubaka inzu igaca ishiramwo vyangombwa vyose, ukinjira umenga utashe muhira. BMBC Group yarazize kuzera inze, umva akabirya kayo, yifitiye n'inganda zihingura ibikoresho bijejwe kubaka ayo mazu. Murashaka kubakisha amazu y'uburaro, amahinguriro, amahoteli, amashure, ibitaro n'izindi? Egere BMBC Group, ifise aba enjeniyere b'inzobere kandi bo ku rwego mpuzamakungu. BMBC Group muzoyimenyera ku mazu yakaka kandi akomeye cane ku biciro vya mbere biri hasi mu Burundi.